Hola, hola, niñas y niños. Bienvenidos a un día más de clases de Aprendo en Casa. ¿Y qué día es hoy? Hoy es miércoles 16 de junio del 2021. Y la experiencia de aprendizaje de esta semana es ¿cómo soy por dentro y por fuera? Y la actividad que vamos a desarrollar el día de hoy es, ¿qué me dicen los sonidos de mi cuerpo? ¿Qué aprendizajes queremos promover? Que las niñas y los niños exploren los sonidos corporales a partir del uso de un instrumento que les permita escucharlos y así continuar comprendiendo cómo es su cuerpo. ¿Qué necesitamos para desarrollar la actividad? Necesitamos tubos de cartón, globos rotos, cinta adhesiva, texto instructivo, cómo hacer un estetoscopio casero. Papito, en este momento recuerda con tu niña o niño las partes del cuerpo, como son la cabeza, el tronco, las extremidades superiores y las extremidades inferiores. Y también lo que tienen dentro de su cuerpo, como son el cerebro, el corazón, los pulmones, el estómago, los riñones, entre otros órganos que tenemos dentro del cuerpo. Después de recordar las partes del cuerpo, conversa con tu niña o niño sobre los sonidos que pueden hacer con su cuerpo. Puedes empezar la conversación preguntándole, ¿alguna vez has escuchado a tu cuerpo hacer sonidos? ¿En qué momento los escuchaste? ¿Qué partes de tu cuerpo suenan? En este momento puedes pedirle, por ejemplo, que las vaya señalando en su propio cuerpo. El cuerpo produce muchos sonidos iguales o diferentes, suaves o fuertes, como por ejemplo las palmas son sonidos que hacen las manos. También podemos hacer sonidos al estornudar, al reír. También hacemos sonidos y más cuando reímos a carcajadas. Al llorar también reproducimos sonidos. Son sonidos tristes. Al bostezar, cuando tienes sueño o estás cansado, puedes bostezar y ahí escuchas sonidos. Al besar, también hacemos sonidos. Al roncar, cuando estás durmiendo, también haces sonidos. Cuando tienes tos, vas a toser y haces sonidos fuertes. Al cantar, también hacemos sonidos con la voz. Al silbar, también hacemos sonidos de melodías. Cuando tienes hipo, ¿cómo es el sonido del hipo? A ver, en este momento pueden imitar los sonidos del hipo. Y si pones tu mano en tu pecho, vas a escuchar los latidos de tu corazón.
Después de conocer algunos sonidos que hace nuestro cuerpo, vamos a elaborar nuestro estetoscopio. Puedes empezar, papito, haciéndole algunas preguntas, como por ejemplo, ¿alguna vez escucharon hablar del estetoscopio? ¿Alguna vez vieron uno? En este momento, papito, le puedes decir que el estetoscopio es un instrumento médico que sirve para escuchar los sonidos que se generan en el interior del cuerpo, como en el pecho, en el abdomen y en la espalda. Ahora vamos a elaborar el estetoscopio casero para convertirnos en cazadores de sonidos. ¿Y cómo podemos hacer un estetoscopio casero? Para eso vamos a necesitar algunos materiales como 2 tubos de papel higiénico, un globo de fiesta, una tijera y cinta adhesiva. En primer lugar, une los 2 tubos de papel higiénico y asegúralos con cinta adhesiva. Luego, corta el globo por la mitad. Descubre uno de los lados del tubo con la parte ancha del globo y ténsalo. Asegura el globo con cinta adhesiva y ya está listo para escuchar. Con tu estetoscopio puedes escuchar los sonidos que hace tu cuerpo. Luego de elaborar el estetoscopio, proponle a tu niña o niño a jugar a los cazadores de sonidos. ¿En qué consiste el juego Los Cazadores de Sonido? El juego consiste en identificar todas las ocasiones en las que su cuerpo o el de algún integrante de la familia hace algún sonido. Si es posible, la niña o niño pueden dibujar las ocasiones que va identificando. Al finalizar el tiempo destinado al juego, converse con su niña o niño sobre los sonidos encontrados. Puedes preguntarle, por ejemplo, ¿qué sonidos encontraste? ¿Cómo eran esos sonidos? Papito, en este momento motiva a tu niña o niño a que intente reproducir los sonidos que identificó. Para finalizar la actividad, registra o dibuja sus descubrimientos en el cuadro de doble entrada si te agradó o no te agradó. Acá tienes un ejemplo de cuadro de doble entrada. Dibuja una carita feliz si el sonido es de tu agrado y una carita triste si no es de tu agrado. Luego busca en casa un espacio visible donde colocar tu cuadro de doble entrada. Y ahora llegó el momento del reto. Registra o dibuja sus descubrimientos en el cuadro de doble entrada, si te agrada o no te agradan los sonidos que realizan tu cuerpo. Muchas gracias, eso fue todo por hoy. Abrazos y besos a la distancia.